Rohingyar lidar gúri gúri baháre tákor, nizor koumor ham nogorí fori kiyá tákor? Rohingyar lidar gúri gúri baháre tákor, nizor koumor ham nogorí fori kiyá tákor? Urduganor Imranor kiyá bafi kiyá nosór, mukabela sára kiyá zatir hók tuwar? Jan loi kelaibolla razi kiyá nohór? Jan loi kelaibolla razi kiyá nohór? Lou sára azadi nai bafi kiyá nosór? Rohingyar maa boin Folostinor maa boinain só, hoto fuziyain kurban diye decolla só. Rohingyar maa boin Folostinor maa boinain só, hoto fuziyain kurban diye decolla só. Toiyar gorí do maa boinain nizor fuziyain, Allah raikké jonnot cohídor maa boinain. Noforaiba zulumin Rohingyar maa boinain, noforaiba zulumin Rohingyar maa boinain, bagor kena dhake táke yad raikkó maa boinain. Furkanete hoiye Allah monot rakiba, Rohingyar done wane zara himmot rakiba. Furkanete hoiye Allah monot rakiba, Rohingyar done wane zara himmot rakiba. Mujahidor mododgar Allar piyara, cohídor sáñte hoiba hácorot tuáñra. Intizarot roiye Rohingya Arkanar, intizarot roiye Rohingya Arkanar, wokto táite kucíc gorí loi Arkanar. Hoçé roila Rohingya zonom Arkan sári, hoçé roila Rohingyar zonom Arkan sári, Arkaniyan añárar baf dadar meçi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár zatore Allaye gom rakók, añár zatore buzíbolla Allaye toufik douk. Tái onorar muúntu házir óilam Allar waste, honó goroz nái. Sirif Allar waste házir óiyi onorar muúntu ailam. Hotár mazé honókkan biyadofi, unnúic bic óile maf gorí diba buli acá gorír. Aijja añí kessú hotá hoiyúm ittifakor babote de, ar kessú alemor babote. Te mor báiyain, añárar alem, añárar ziín niki alem ókkol asé, hás gorí Borma Bangladecór mazé añár koumor ziín niki alem ókkol asé, dini Islamor din hodiyán foré de, alem bone de, dinoré hefazot goríbolla. Allar dinoré hefazot goríbolla alem ókkol bone, dini fonná foré. Allaré sinibolla, Islamor din baki táibolla, e halotor mazé maa baf fuzainore fonná fora. Añár koumor ziín niki moloi ókkol asó, beggún no, ziín niki Arkanor de Bangladecór bútore ziín niki alem ókkol asé, añí hás gorí, añí onoráre khitab gorí hoóir, mor báiyain, naras no óiyo. Allah Rabbul Izzote kiyamotor din Allaye sergán hísabor juab no dite loitto no dibo. Ér bútore ki asé? Elóm asé. Elóm iín Foijjó de ki, Allar fori goijjó de ki? Te elóm zodi fori óre, elóm zodi añára no soli de óile, Allar muúntu añára hísab di no farim. Añár zater alem ókkol, añí onoráre buzái fari de dur insán no, dur laik insán no, añí uggwá onorár gulam. Añár zater alem ókkol ziín niki ehón nizam mari táikke elóm fori óre din Islam basaibólla buli elóm foijjé de nizoré basaibólla lo, Allaye tuáñre banaiyé de, ó alem, Allaye tuáñre banaiyé de tuáñlla no. Tuáñre banaiyé de areggwá báiyolla. Allaye tuáñre elóm diyé de ín areggwá báiyore foóñsaibólla, zana dibolla, Allaye tuáñre elóm ín diyé de. Añárar Arkanot, Arkan decór mazé Islam miti giyói, Islam miti zargói, din Islam fura zargói. Añár koumor alem hoçé? Onorá endilla gorí nizam mari táikko de, ziín niki onorá Allaye zodi hísab gorí dóile hísabor juab di no faribá. Endilla gorí nizam mari táikko. Nizor Islam, nizor dinoré mita féle, nizor Kuranor mazé. Añára zibá niki Allaye añáráre Kuran diyé, Allar kalamor mazé bidini edúkkun. Afsus. Hondilla nakot dóri fecab gorí dibo né, engori oindóra dinne, añárar alem nizam. Añárar alem nizam, Islam miti zargói Arkanottú. Añárar alem nizam. Beggún no, e haddán asé, e haddán bála asé, e haddán Allar Rosul dóri táikke nizam. Añárar maa boinoré zulum óiye de. Alem ókkole